Hais nyob zoo na. Ntawm no yog peb lub zos yom, thaum kaj ntug txoog pom kev zuj zuag na. Qaib quaj zom zaws xwb os Hmoob, kho siab tshaj plaws li na. Qaib quaj zom zaws. Tam sim no tib neeg tab tom sawv ua tshais zom zaws na. Ua tshais npaj mov noj yuav mus teb na yom. Pom huab niab xwb os. Peb lub zos yog ib lub, nws yog cov roob nti tag li na yom, cov roob nti tag ces nyob puag hauv kaum hav xwb na. Pom kev zuj zuag los Hmoob, lub neej toj siab ces yeej zoo li no tiag. Pom kev zuj zuag, qaib quaj ntsuag qees, npua quaj ntsuag qees, tib neeg sawv zom zaws, pub qaib pub npua, ev dej, kho siab tshaj plaws li os. No yog peb cov kwv tij neej tsa xwb na, peb ib pab kwv tij ib pab Hmoob Xyooj nyob kiag nrog lub thaj tsam no na yom, ho qhov raws li nej pom ntsia puag tim lub me nyuam teeb dawb dawb no ces yog peb cov kwv tij thiab, tab sis mas nws yog lwm xeem na yom. Peb ib tug tib neeg nqa dej lub loo lub loo puag nrad. Ho no ces yog txoj kev los puag pem peb na. Tom no ces yog ib txoj kev uas mus teb na, mus kev mus teb yom, thaum ub peb mus teb tom no na, tab sis tsis laib mus yom. Qaib quaj ntsuag qees xwb na, kho siab tshaj plaws li na. Tam sim no pom kev tsawm tsawv os, pom kev tsawm tsawv ces nej pom cov tsev ib nyuag tseeb zog na yom. Ces li no na kuv mus nram hav no kom nej pom, kom nws peb lub zos nyuag pom loj me ntsis na yom. Thaum ub peb lub zos mas yog lub me me es muaj ob peb lub tsev xwb, tab sis mas zaum no peb cov tub cov nyab los kuj muaj tib neeg cov kwv tij los sab nraud los nrog peb nyob nyob thiab ces zaum no peb lub zos ib nyuag loj zog lawm na. Peb lub zos loj thiab dav heev yom. Yog leej twg xav pom peb lub zos no no ces los saib thiab na. Yog lub zos uas kho kho siab heev os, kho kho siab heev thiab. Yog cov tsis tau los dua na yom ces lawv kuj tias ub cas txawv txawv, tab sis mas cov los los lawm no ces nws yog yus lub zos ces yus nco nco thiab os, yus ncaim mus ntiav ntiav ces yus nco nco thiab yom. No na, mus puag tim os, nyob no puag tim, puag tim lub tsev dawb dawb no puag sab tim thiab na. Peb lub zos no nws lam nyob npaj noj xwb tab sis mas nws nyob rawv kev tsheb xwb, tab sis mas kev tsheb yog kev av xwb ces ncho ncho pa heev thiab na. Ncho pa heev thiab yom. Pom kev tsawm tsawv lawm na, zaum no ces nej pom cov tsev tseem tseeb zog yom, pom qaib pom o lawm na zaum no. Ub, tom no muaj peb lub tsev nyob tom no thiab. Pem no no li na. Ces kuv tig peb lub tsev rau nej saib os, kav liam, tig me aiv xwb, kuv tsis pub peb lub tsev rau nej saib. Ces leej twg los txog hauv peb lub zos no ces los nrhiav peb no ces taug txoj kev ncaj ncaj li no los kiag xwb na. Los kiag pem txoj kev ncaim no ntawm peb lub zos no yom. Ces los kiag txoj ncaj ncaj li no los xwb os. Los kiag txoj ncaj ncaj li no los txog kiag ntawm qhov no ces peb lub tsev nyob pem no xwb na. Peb lub tsev nyob kiag txoj kev no los kawg nkaus na yom. Ces lub tsev koj tsis yog peb lub os. Lub ntawd tsis yog peb lub na, peb lub yog lub tsis qhia, lub txog kiag pem no xwb na. Ces yog leej twg los saib peb no ces nej los ncaj nraim xwb os, txhob los, txhob lem qhov twg li na yom. Ces zaum no peb lub zos nej pom tseeb li no na. Yog lub zos kho siab tshaj plaws li, nws nyob puag hauv kaum hav xwb na yom. Ces zaum no cov huab li no los nti tag lawm na, ces nej saib zoo li no na, tab sis mas ib pliag tshav kub ne yom tuaj ces cov huab no tag lawm ces nej yuav pom cov roob no sawv zoo nkauj lawm na. Peb lub zos nyob puag hauv kaum hav xwb, yog cov roob uas sawv nti tag na yom. Ces li no na, kuv ntsib nej li no, ib pliag muaj dab tsi no kuv mam li rov qab thaij nej saib ntxiv na. Ces yog leej twg los saib peb no ces los ncaj nraim xwb os, ncaj nraim xwb ces thiaj li pom peb na.